Day. Happy Father's Day. Andun sila guys. Saan na yun sila? Ayun. Ayun. Yung dalawa kong anak andun kay sister-in-law. Yung si ano naman, si Anne, si Inahan, tsaka yung isa ko din sister niya, panganay namin, tsaka yung asawa niya, andun sila sa market kasi pupunta kami sa farm. Magba-barbecue, celebration namin ng Father's Day. Si Banabels, nag-una na siya. Kaya gamit niya yung ano, tractor. May working pa rin siya. Work. Kayod ng kayod. Si Inday, dito lang muna ako nagbantay. Kapig tabog-tabog, oy, init, mangitong ta. Lubabasin na yung kugibar sa marba. Kasi puti na kayo. Pantay man, no? Pantay lagi. Indot diri aba. Kita ninyo. Din ha. Yan yung ano nila, Avimi. Ano ba yung Avimi? Mall. Diyan yung mall. Kaya lang it's Sunday, pero marami pa rin tao. Yung masasakyan. Kalsada yan siya. Tapos may ano dito, Luna Park. Ano ba yung Luna Park? Park yan. Sarado siya kay dahil nga diba sa alams yun na nagsuri-suri si Corona, kaya sarado. Bawal man yung mga kids, kaya sarado yung ano dito, yung Luna Park. May Viking ba ya? Hindot kayo. Hindot. Ito ay security. Lady guard nagsuri-suri. Masitat na. Ito ay lady guard. Nagpalit pa sila mga kamati, pang salad na nagpalit na si Banabel sa kuan karni. Ano na lang pang salad. Kita na may pulis. Sa kaya to sila. Sinimit gisulod sa cart si kuan. Mimitag si Efe.
Emily bizi çekiyor çaktırmadan. Emir beni çekme. Çek Emily. Tutar mısın? Yuvarlar. Mehmet Sunar'ı çek. Ben Eylül'ü çek. Sen tut, ben kolumu şey yapayım. Mehmetciğim büyük kapağı açsana. Büyük kapağı açsana Mehmet. Yaklaşacaksınız Sınar Bey. O oradan girer mi? Ah Mehmet'im ah. Ah. Ben nereye yapacaksın? Üç tane ağaç buldum. Dayına gelmiyor mu kız? Oturacağız. Koltuğu atalım o zaman buradan. O zaten bu metre olmuş yani. Bunları yakacaktım da yakamadım. Varlığı, yokluğu bir. Anam tavuk dışarı çıkmaz değil mi onlar? Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Teknik koordinatör. O da Gülseren de niye biliyor musun? Çocukları geldiği için öyledir. Aynen çocukları geliyor diye zaten. Yoksa Cali çek Cali. Şahsen benim oğlan gelmeyeceği için benim umurumda olmaz Sardar. Terbiyesiz. Yapılı olsa belki gelir. Gelmez benim oğlan. Hayat kaynağı. Bakın. 2 days. How many days? 2. 2. Last day is not found me here. Hmm. Yes. Today. Other side is kapat. Tik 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 tik. Baba bunlar yumurtalar mı? Yapma, sallama sallama. Kapısı benim. Naglumlum. Bak sen. Bırak ha. Hey. Mehmet hayır. Mehmet. Kızıyor. Ne var baba? Nag-exit na sila dito. Civciv mi çıkaracak? Ama yumurta koymuyorum altına. Oh. Anasını sikeyim. Muhtar öldürecek beni ya. Hiç aklımıza gelmez valla. Sallanıyor işte. Neyin var senin? Şapka? Ekmek kesiyor onu. Amına koyacağım ben şöyle seyretmek. Gideceğim oraya ot sarmaya gideceğim ben. Böyle 4 tane oldu olacak. Rakı işlem mi? Evet. İşlemez. Baban Ah. Ah. hadi lan hadi. Saniyenin sarla güzel bir saniye. Ya bizler eskide bakmana çıkar bizler çekiyor. Bizim benim de çekti adam onu diye. Bir taş üstünde ya. Bir taş. Hey. Hayır, hayır. İşte sen. Where are you going? Ada yang Yapma! Hayır! Buang man. Dirty anak. Mahulog na siya, mahulog. Wala, mahulog na siya, napuno na. Ana day na siya.
Bam bam bam. Hoppa. O bugün çok düştü. Çek kafam çek. Ya. Alana söyle. Çantalardan birbirlermiş. Oh, turun pa din si Ife. Uwian. Burada yok. Yalan söylemesin de. Yok. Whoop. Ay. Ortaya koy. Yok. Çantada yok. Su matarası. Çıkar onu bir zahmet. Gözlük demeli de hem su şişesi. Ha. Hadi Ece. Gözlük demeli. Mehmet hayır Mehmet. Aa gel. Bu ne? Baba ne? Baba ne? Tit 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 tit. May sitin na nagsimula. Next year sleep. O ne? Ha zeytin işte. Zeytin acı. Ha burada bak gel. Acı. Ha, bak. Baba acı. Adres Flower skin. Ha burada bak. Değil. Nerede? Oh, çok. Green. Little Where is little, black? okay? Black nothing now. Small okay, not big now. Karpuz yiyeceğiniz mi? Hayır, bak Mehmet amcam sesleniyorum şimdi. Nerede? Yok ondan söylemedin de. Gel. Dışarıda yiyeceksin. Arabada yok. Tamam hadi gelin. Karpuz ye. Tapos. Eve mi gidiyorsun? Uğrar mıyız? Mehmet ben çok şu an şeyim ben bakın Hadi artık hadi. Ne yapmışsın öyle dedim Mehmet ne diyeyim? Öyle söyle bana. Öyle şey yapma. Atmasaydınız yere ya. Hadi.